नमस्ते दोस्तों, आप सभी के लिए फिर से स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बढ़िया होगी। और फिलहाल हम लोग का जिला कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में अभी कार्बी यूथ फेस्टिवल होने वाला है, 51st 2025. Karbi Youth Festival is an annual festival celebrated by Karbi people living in East and West. 15 to 19 February. तो आप लोग भी आ जाओ, एंजॉय कीजिए हम लोग का कार्बी कल्चरल देखिए। And state of northeastern India. It is locally known as Karbi Riso Nimso Rong Aje. तो वहाँ पर अलग-अलग जनजाति कल्चरल शो होने वाला है, जैसे कि नेपाली, गारो, नागास, कार्बी, कुकी, जैसे अलग-अलग। दोस्तों, आप लोग वहाँ पर रह सकता है, लेकिन पैसा चाहिए। वहाँ पर साइड कैम्प है, वहाँ पर पास ही रह सकता है। एक ईटिंग कंपटीशन भी होने वाला है वहाँ पर, इसलिए दोस्तों, आप लोग भी आ जाओ और एक eating competition participate कीजिए दोस्तों। Ini koson lo nang amat thak sung hoi son nang na di na. Sungsi. Sungsi di. Oh my God. Oh. Garam garam. Niramix ta chomepik lapen kangmoi han hedi. Hole phok itum ikdet. Lasi kardom jirpo jirpi do-an aphanta suri suri kardom pajirlo lapen adap keme kardom kadokave neli chinghon jirpo jirpi do-an aphanta. Lasi pini neli video abangke lahelo, neli chojun karkli si neli nangpaklangpo, labangke nelitum arong mate Kolomsing Ingti hem si pini abangke chojun. Lasi neli hadak ajat asai do sitame neli hadak kachetongdunji mate kam klemdunji aphansi neli ning hanglo. Thekthedet sitame cherapdunpo pulo. Lasi ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ta nangkelelo, Karbi Youth Festival 15 pen chengpo 19 an. Lasi ilitum Karbi jutang jubat, nim rokom lahai lahai di hadak paklang mati di, lasi halahai ilitum alir alon pidun nang ma pusi neli ning matha. Lasi dun un atum ta doji, dun un-e atum ta doji, lasi kedun un atum pusitame haladak ilitum langdun nang kekan Karbi kekan kelun lapen pindeng sumpot jutang jubat ilitum kekhela julap sitame ilitum langdun nang lapen chinidun nang ilitum Karbi ajutang koson ma ajat lo ma. Lasi kadokave aphanta chiningrilo lapen alir alon pindeng sumpot ajutang jubat pusitame pachethangdun nang, kadokave tame chetongdun nang hadak. Lasi pini video abangke neli chojun si nangpaklangpo lapen hadak kam klem arleng mama si doma lapen kiru kethai lahai lo neli nangpaklangpo. Lasi kecheng pen kejut an nanglitum labangso video nanglangdun iktha. Lapen ke non amat ke arni sitame sose jo, oplu si do, arve kejang nak nak mate ingsampik, non abangke arni tame nangturte, non amat ke inghunlu si do jo. Ke arve kejang ye son nang nak sitame ning thelo, ame et me punji pusi ning chethelo. ये सब करने आए थे। हम लोगों का मम्मी पापा जानते हैं, जो करना है कर लो, पुलिस के पास भेजना, पुलिस के पास इसकी मम्मी भी जानती है, इसकी पापा भी जानते हैं। शादी भी होने वाला है। अभी नंबर दो, कॉल करो। किसका नंबर दूं मैं? पापा का दो ना। कॉल कर। 999। कॉल कर, कॉल कर, फोन। कॉल कर, कॉल कर, ट्रिपल। हेलो। तुरंत कॉल कर। हाँ भाई, सुन ना, सामान लेके पहुंच और बंदे लोग को भी कॉल कर दे। अरे, लड़के लोग घुस गए हैं, बंदे लोग को कॉल कर दे। बुलाना तो बुला। बुला। इसको बुलाने से बुला। कॉल कर। मैं नंबर दे रहा हूँ, कॉल करो तुम लोग। तू बेबी पहले जा, तू बाहर निकल, मैं अकेला हूँ भाई लोग के साथ। सुन ना, हेलो, तू आ। Tangte jirpo jirpi atum, neli hadak apali aphansi non dampo. A few minutes later. और अभी मैं दिखाता हूँ इस तरफ होरहक, हम लोग होरहक कहता है, ये पीली होरहक होता है और इंजीर भी होता है, सिस्टर। तो इस तरफ देखो, ये क्या है? ये क्या है? LNT। हाँ? LNT। LNT। Colour. ये क्या है? Colour. ये। Pilo la? Light. English lam thema ke? What is your name? Aditi. Huh? Aditi. Aroniti. Ito na paklang da. Ha? Iko damri tiko nangge. Paklang da. Lo nangpaklang ningke. Hala, Aroniti bo de. Aroniti bo. Nang, na paklang da. Oh, kopi pulo lang kita. Gari. Gari, gari abin lo. Aroniti bo lang ma. Lang na. Kai non nai lo, la lo puchi du chani ka. Laso abang ke la. La punon de kai non lo ke. Laso ang abang ke lalu. Lalu kethan ke. Ne kethan ni. Non de si du de. Muning muning ta. Non si du de. Kai ni chom chom. Solo nang sor hem lo pu nang ke? Kalang lo. Jadi cepat dopik lo, asu pilo ingon pu. तो इधर भी देख सकते हैं दोस्त लोग, इधर पोर्क बना रहा है और इस तरफ स्मोक। और अभी आप लोग इस तरफ देख सकते हैं पोर्क बॉइलिंग। ये है दोस्त लोग, इंटेस्टाइन और सब कुछ है अंदर का। Pi abang lo lake athu. Ala athu ari. Aphek. Hala abang ke, tukuri abang ke? La abang ke okjor. Okjor lo, la abang ke, la abang ke. Aphu, aphu bongrok. अच्छा, ये देख सकते हैं, इसको हम लोग okjor बोलते हैं। Nalo pon bonon abang ke? Non abang ke okra barum lo. अच्छा, pa. और इस तरफ भी है, pilo ko la abang ke ha? Dak lang than inu la pila. Tata okjor lo bo. Okjor lo di. इधर देखो, nangtum pilo klem eh? Ha? Kam klem dunu to, lang roi dunu to. Pilo lake, aphu bongkrok. Aphu, kecheng. Kecheng. Ayo, okjor pilo ke klem po kan? Okjor kecheng mana ke? Okjor kan tip po. अच्छा। Isi rung ling thate kan ding. Bel son palo di. Yo. Sudah kok, kok dia tujuh. Kamu yang enam. Sudah kamu enam. So, so, so. Oh my God. Oh. Garam, garam. Mahal lebih pol hai ke? Hai ke, dak, mo dak. Chetong nai chebak po. Acha. Chetong da chom chom kona ma do. Hala abang ke. Malo chirai ko. Bonti me. Acha. Hala abang ke dei. Nai ke. Mutiar tum hala pipo. Acha. Bong amut akilong lai kan. Serial yo, ekdom yo. Sopik bo. Non se. Gorom, gorom. Gorom, gorom, ula. Army tor nanti aping do ding. Pom ke. Thalang dapat 12 nang thalang pulo lahai ke. Thalang, thalang ke badai lang ma. Ah, lahai ke badai lang. Adi la super ke yo, la ke bai. और इस तरफ क्या कर रहा है? Lahai pilo punu. अभी habe का जो खाने के ये बनाएगा अभी। अभी बनाएगा। और इस तरफ भी बना रहे हैं। Pilo kai. Pilo labang. Nai. Hala. Kokoso lo, kokoso. Oh. Mohongso. Kiching. Kiching. खाओ। खाना। अगजर है, करबी साइड बोलना चाहिए, वो भी अगजर। उसको भी heart, heart, heart. उसको भी हार्ट। कौन खाएगा ये? ये भी कौन खाएगा? Habe. Habe. बड़ा आदमी खाएगा ये। बड़ा आदमी खाएगा ना? हाँ। पता नहीं है। सब बड़ा है। इसको भी बड़ा आदमी खाएगा ये। Ni hadak ke, nanti gelas si, dah, gelas dulu, si, dulu, dulu, nah. Ito lang ni. Ito lang, thik hai ya. Pila hor ma? Wan si jun de pumari ko. Na to pila ye ho. Ibrahim ni. Na ki ong le na, wan si jun de po. Che. Halung le wan hor le ya. Ani ya na ta bu ta na. Abe dal. Down tha. Hadak ya om thulu malang dam de hala kane antur he. Ini man de tha da try lo. Ta. Ta ke ke. Ta. Oh, kung ali bang sarang ha. Prap din na ha. Oi, ta. खाने का टाइम आ गया, तो कम करना चाहिए। चलिए, और अभी यहाँ देख सकते हैं, पोर्क डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है। और इस तरफ सलाद बना रहा है। और दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, इस तरफ ये है सारनबाग। ये पब्लिक खाने से पहले ये सारनबाग करना पड़ेगा। Lalo jirpo jirpi atum saran bak ke. Hala iphi iphu atum aphan, halatum ke arnam si manlo mati di, amatsi alangtum aphan tame kaike ta chardom pon nangkoklo. Oh, punu kosonlo, oh, mokha abang ke. Lo la, labangso mokha abang chini lo ma? Rongbom lo ma? Labang chini lo ma? Labang ke, non kurusar pidampo. Labang ke, mortemen hal pipo. Labang ke, basa puhan pipo. Ante labangso keron abang ke, komat order pen? Lake habe atum order pen. Hala dak le laso apot kebi element. Kali lo dak pensi pon do, mana order an pilo ko dak pen pokai po. Dak pen lodun lok, lodun lok. Lodun lok, isi lodun lok. Prothom, first ke pagami ke kurusar pidam aphrang po. Logote labang ke bortoman aphan pidam pipo. Labang ke pasap aphan. La, dolang. Dolang. Halahai abang ke angtur. Lahai atum ta pina hemai, to lahai atum hemai kong. Dombura atum dopo, superstar atum dopo dak dopo. Ladak pen pidun lok lok cholo ke di, hadak pen. Dak pen pidun lok lok, hadak pen choron po. Oh, choro lo, nangpachinidun po de. Bye bye, dei. Oi. De lahai lo abang, lo, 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 lo. La ujot non ke ron lok lang. Oh. Kitang tiket lang. Te hala abang pilo. Lake, ujot bang, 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 bang. Tong la korjang atum aphan si pi pulo ni. Dalam hal army major aphan ada. Korjang si pi pulo ni. Korjang atum samar. Kuya ha. Jon chit lo de im de. Okjor eron atum ke, lason, lason doning bo di. Lason mapla doni. Oi ta. Choi ta doni he ta, choi bita lo. Oi ta. Orha okjor lo puno. Kembara sar aphan isi alam sa ding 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 ma, long di happy ma, di di di. Accha, lok lapu abang ke komat atum lo ne ha? Oh, to lapu abang. Than ini abang ke lapu lo. Mane ni dak ke Ingti hem, atun Kanyang Ingti hem, pachun iklo he. Bang sining recho long, recho nam, kan luro nam, pangrong nam, panam ke kan ke thok. Jirani. Yan si ko bang la longri asar long para asar hapi aphan, aphan bang chukur vek chutrang vek. Amat latum ke ala basa hem chetong, basa hong chetong ke alangtum abang ke pi bang raptoi atum an iklo. Pu alangli abang ke pator ultimen iklo. De. Lapu abang ma? Oh, kalang. Pator ultimen ke kalang, kalang. Oh, pator ultimen. Alangli kedo ke, ko nam jong ke ho? Rongmili ha. Oh, Rongmili. Han blok kedai lah, eh. Lapen ako laso atum ke itum non kachuk khavek, kum vek, terang vek, pator, pator ultimen, ultimen ke. Hala abang lo di. Oh, pator lo. Lapen adon thu abang ke itum kachinghon nai. Labang ke habe pi, kong he habe ini. Kong he habe pulo, lasi alang ke lisi ladak don pini amei athai along Hamren chepahemphu, Hamsong chepahemphu. Dak athu avak keron lahai chepahemphu abang iklo, lasi alangli si pini kechuk angsam kechuk aphuthak ke, alangsi dak jari chalom pulo. Lasi non alangli men ke ladak ke dak longri habe atum masi alangphan ke information mane order pidetlo, mane chodu non junon ne lar pusi. Chongkili, habe pi chongkili, habe pi kong. Habe abang si alangphan Lokhon Ingti aphan si pini arpu ke-ikdetlo. Oh, la alangli lo pini ke, la habe pi ake kong habe lo. Lapen ako adon thu thu po hala ke Chongkili habe kethe pupo. Chongkili habe kethe pon alangli hukum hora chehang dam aning hang a. Pen le alangli dak ke nangkecho non Hamren han nangpithedun, Hamchong nangpithedun kali. Alangli hukum hora chehang si Chongkili habe kong long. Alangli hukum hora chehang damdet si, Dhoni Ingti abang si, pini ke basapo alangli ke, basapo basapo alangli ke chingpi rup chingsobong rup alangli ke. Isi abang pinpo solang do nangpharun ta alangphan hukum hora kepi dokok, masi pini abang ke habe banghini iklo, ne. Habe banghini iklo. Chongkili habe? Oh, Chongkili habe kethe lo. Itum habe. Oh, lapen anpar ke non eri do ala mutiar ki dong lo no. Kela no. Oh, kela. So, la anchot lo. Bano. Itum ke sa non pini. Kethom bang no, no, kethom. Nang si tong ke. Ha, habe pi habe kethe. Chongkili habe kethe. Lapen ke idum chukur sutrang vek, Khumen asar pulo, Sakur asar, Singki asar pulo, Burtimen Gursa lo, lake Ronjit Pator. Pen ako adunthu ta thile jang ke abang lo, Pator, nang nien de. Oh, Burti Pator. Alangli abang ta khidong dam dam abang lo, Burtimen Gursa, Khumen asar pulo asar, lake Nakur asar, Singki asar pusi itum Solangdo Karbi Phadu Bung si pupo. Anpar ke khidong dam dam lahenlo bo. Anpar basa po pen pidet ke. Alangtum ke pini ke Chongtili Habe Mandal lo di. Mandal. Oh, lapu-an isi lo. Lasi non Torapthong atum ke alangtum ke siap. Lasi ahoklo bang arnisi ako bang sar atum kotang sar atum bang. Arum pi ke Phaklong aso, Phaksang aso ke bang me kangthir alang kangthir aroi alang ajeng alang akor alang alir alang biden alang bidung alang pen tam pen tudusi pensi bang suwa padam ahut suti padam ahut kangsir ahut kangchap ahut ke bang. Kangchap ke mo kunchi kethe, mo kundang kethe, ajor kethe, akri kethe, athu kethe, avak kethe ke mo so pen ingjir pen arlo pen khili pen ong pen nihu pen rek pen thai pen longri pen longpat pen achong pen aphang pen. Jo, ser korte, rup korte pen. Tu elongri Habe Kong, elongpat Habe Kong, elongri asar, elongpat asar, biden asar, bithung asar, Singki asar, Magur asar atum pensi. Cho arong chelang-iji, jun arong chelang-iji pulo. Ta bang non kunchi kethe, kundang kethe lo si, ajor kethe, akri kethe, athu kethe, avak kethe lo si. Bang rongphu chopan un-e, rongling chopan un-e, chimeri deng kophe, rimeri deng kophe, long arkan un-e, lengphu arkan un-e si. Bang pini arni pini adap bang athu the, avak kethe, ajor kethe, akri kethe. Lasi bang kunchi kethe, kundang kethe lo si chethok-ilo, chejut-ilo tema. Ta kecho arni kejun arni, kecho arni tangte kejun arni tangte longri asar nangkok, longpat asar nangkok pusi neta pini arni pini adap ke neta nipunu ahem, nipunu ahem neta nangchunlo nangjunlo. Ta pini arni pini adap ke kecho tangte kejun tangte, pini Hamren along, Hamchong along acho pahem purbe ke abang ke pini rong asar si, pu rong asar si, mane Habepi, Habe Kong lo. Tisso Habe avan si kalana pilo, aro pu Chongkhali Habe abang ke, netum Timung Habe, Khorsing Habe apharman si avan aphun lana pilo, kardom, lapu helo ne lam. Lapen ke neli si karjuji alamthe do he, arju me ne, arju noji ne he. Sitame arjudetpo. Nanglitum pini ladak kachetong an pen aman kethenei ke komatlo ne? Pini aman kethenei he, pini aman kethenei ke abang ke ahoklo tema. Netum Hamren achopahemphu, Hamchong achopahemphu abang ke Hamren pathirthip, Hamchong pathirthip ke pu elongri Habe Kong. Pulang Habe lo di. Habe lo, Habe kereng lo. Lasi Habe Kong lo, lasi pini abang ke rong asar masi dak Habe Hamren ke ne masi monen kapathir lapen ke kerong kebak arpu nangpilo. Lasi dak ne rat aso, ne det aso ta pu isi, isi along ta. Iyo, sining rechon dam, rechon dam. Ta ba kethok kejir bor kam kehang. Ta lake kethok melo, kejir melo. Si kebu, jo kethok melo, kejir melo, bulu melo, bukan melo, phasang arong kundang melo. Lasi bor chohang me, kan chohang melo. Lasi jo. Lasi jo, bor chohang me, kan chohang melo, lasi jo. Pada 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 mani ke jo la longri krehini, longpat krehini. Ta pu akethe akeding asahap sabat komen pulo. Kiling, kiling, kiling. Lasi jo hachom aphang ta pu chetong pen pen. Kiling. Si pu okjor okme ta pu niyom nihat pen pu mansan pi pajirlo. Lasi mai angsam, thai angsam, chung angsam, jun angsam lo. Lasi pu elongri Habe Kong ahin pen ke ne lam abang ke palsi kardom nangchipilo, kardom. Hala apo apeng, apo apeng ta jokon jaining ho. Komat masi pini kachetong ma? Pulo alanglitum tame nangchetongdunlo pini. Lapen dolang pu ho. Tadi ho kardom. Kardom. Acha, labang ke koson ajat lo ho? Labang ke Arnam achor aphan, jor tong ho. Kalang. Arnam. Jor tum. Ladak abang ke kopi hem ne ho? Kurusar Hamren. Kurusar Hamren lo di. Acha. Akurusar e konat lo ne ho, dak do ma non? Dak kurusar dak sab do jo, starting kilam. Acha. Lasi lalo jirpo jirpi atum pini ladak Ingti hem achojun abang ke mate nelitum arong lo. Lapu abang ke risum, lapu abang ke sarpimar korjang atum kedo anat lo. Lapen lapu anat abang ke Habe atum kedo anat lo, Habe Hamren. Lapen hu pu anat abang pulote halapu abang Kurusar Hamren lo. Lapen ladak abangke ok arap mate okjor ladak pensi keron mate ladaksi kangthan haihui lo. Lapen non lamso aphi pulote tamari sita choponpo. Non abangke saranbak sitame tangte chetlang. Oh, daksi. Ladaksi saranbak non abangke bom lo. Lapen ke hala punat pulote risomar okorjang atum kam keklem anat lo pu abangke. Non abangke punat abangke tun tang et-et lo. Non keron kebak ansi lapu abang chesik bom lo. Accha, nangli ke sarmar lo mate risomar lo? Sarmar lo neli ke. Sarmar lo di. Oh, ha. Kude sarmar alongsi kam cherapdun pu bo? Oh, cherapdun bom lo, la okjor okme lapu rondun bom lo non. La achom achom, lahai achom aphang lahai rondun bom lo. Ante lapunat ke sarmar adim lo mate risomar adim lo pu? Ke kitun kedang lo, sarmar risomar adim pu ta kali lo he, mane kitun kedang adim lo, dak pu abangke. Dak ke pangrum rapet lo. Pangrum rapet lo. Oh. Hala lo dei jirpo jirpi atum han an kitun haihui sitame tanglap lo. Lapen lapu salad haihui sitame tang-et lo, non abangke keronji aphansi chesik chedang lo. Lapu phak ok sitame thik laplap lo. Akap mate disco okjor. Lapu abangke hedi. Kangmoi, phak ok, hanthu, dali, ladak mix dolo kangmoi. Lapen lapu tun bom dolang ho pine labangke. Vok. Vok tun bom lang di. Oi. Lapu abangke kam keklem abangke sarpimar pen lapu okorjang mate risomar atum cherap rin lo, rong isi aluhi atum aphan mate ladak kachetong atum aphan kecho kejun kiru kethaiji alanglitum. Accha, ni mo pen lo neli nanglang bom hedi. Oh ni. Amo pen lo ne nanglang bom he. Kopi pusi to karen ma pu chutney bonai ma. Chutney bonai li lo bong an pangjir lo. Pangjir di. An he. Amujoi angkling ipi hedi langno dak mati. Oh. Lasi amujoi si ipi ko ya. Accha. Pangjir et lang hedi. Oh, pangjir ko. Lapu ke an hekdam ko ma. Manu kithik lang. Kithik lo no si. Lapu kali lo. Penap ke netum vangvekpo. Apo ha dak mandu along. Hala netum ape dolang ma ave. Poho dolang ma ave. Jo nangpai apini avan ko wali su dolang ma ave. Do, sota dolang. Lalo hedi jirpo jirpi atum labangke saranbak lo hedi lapen halapu neliphu mate hala choi ke-ik abang neliphu lo lapen pi pusi amo pen hadak lam ningje mate rat aphan kethan ma pu labangke ladak atomo si han pon bom lo halabangke. Lasi non abangke saranbak tame tangkai kai lo lapen alomso aphi pulote rat aphan sitame ru thaipo mate tamari kechosi pangchengpo. Ke non abang pulote jirpo jirpi atum lapu alanglitum kasu mate kechoji aphan ron bom lo disposal plate sita. Non abangke kepangcheng lo, kehek lo. Lapu pen sitame nangcheng lo. Lapen hapu sitame chenglok lo. Tangte puthot neli nangpaklang thupo lapu nat ho sarpimar mate korjang atum kangni nathu neli nangpaklang thupo, neli arlo lapu kedamji aphansi bor-ilo, nanglitum aphan nangpaklang aphansi neli bor-ilo. Si non abangke lapu abangke tamari cheron bom lo. Ante neli lapu dampo ho. Sandal pen vangtut de ho. Thei bo. Lapu lo sarpimar atum kangni athai lapen lapu dolang ho. Cholan te nang acting chen. Acting chen chelo jo. Lapu abangke ronbomlo ho. Pinu ni atum lo lahai ke ho. Lasi lalo jirpo jirpi atum, non abangke han an sitame karidi loklo, kehek dampo rat ta ha, lasi kadokave sitame lapu rong akam ke madu sitame cherap binang di chito duning, neli tame kam do sitame, halaso akam abangke sap iri kang masi lapu rong ansi kam nangchiklemlo. Kedet sitame isi hini sitame lapu klemlo mate dodunlo, lalo jirpo jirpi atum pin. Lapen ke la abangke kejut si angdeng lo, dak dovan along sitame alanglitum kardom kardi sitame chepatang-et pen puthot alanglitum hadak ahamren along alanglitum chinidam thupo puthot. Non abang puthot lapu kurusar Hamren pensi tamar sitame keron kapangchenglo. Lapen lapu okorjang sarpimar anatthu sitame alanglisi ru thai ponlo tamari ahin. Lapu abangke kurusar Hamren a side mate anatthu lo. Hello ya, jirpo jirpi atum. YouTube along ke di lason ok hayu sitame paklang non dak iti jo. Ekdom dak strict vangdet iti amatsi pano thai vedetlo, ok akeng hai hi abangke. Lapen lapu alangli sitame phak ok sitame ponlo lapu labangke ponlo. Kecho kejun angdeng lo, non abangke jirpo jirpi atum keron kebak lok lapu, lapu abang pulote atirikam atum lo ho, atirikam atum. Lapen lapu kong-er han kangki abang tame tirikam lo, mate pesar lo lapu abangke. Lapu nake sarpimar korjang atum chela. Lapen ke lapu abangke alanglitum si ron bak lo, lapu ok sitame, phak ok sitame, lapen salad sitame lapu alangli si ron ponlo, lapen lapu abangke alangli korjang mate sarpimar atum nasi thai ponlo. Lapen ke lapu tame alangli sitame tamari ahin alangli ron ponbomlo. Lapu abang tame kam keklem lok padut lo alangli si karkina tame cherap jon alangli ke. Lasi alangli abangke lapu kurusar Hamren mate kurusar atum aphan sitame alang chechek ponlo mate alangli ru thai dunbom. Lapen ke lapu pini sitame alangli tame kam keklem bor-ipiklo. Lapu ni tame sonapi ho tamari alangli ron dunbom. Lapen puthot abangke alanglitum vangsi nangjeng ron lo ketang pen. Lapen ke alangli halapu abangke alangli non abangke phak ok si lapu ahin anatthu alangli ron ponbom mate bak ponbomlo. Pangri. Padugo lo, nelitum ladak Ingti Rong akorjang sarpimar atum sitame. Neli ning chingsamdun lo, alanglitum kam keklem. Lapen ke jirpo jirpi atum non abang pulote arni sitame chilut-etlo, lapen kangtingpo sitame nelitum checharlang. Charji chepangthek theklang, lapen arni abangke avelo, lapen apor ke dolo baji pho parelo bo. Kecho sitame kehek sitame tangkai kailo, chobomlo. Kehek abang tangkai kai lo, chetang-et si ke-ong lo, lapen non kapachiri thulo, ave pachiri thulo. Lapen ke lapu abang sitame alanglitum aphan sitame tamari sitame chetang lo, lapen alanglitum tame tamari kechoji mate alanglitum arnam kepuji aphansi non chesik lo. Ana puna thang. Do ana pusa nang de. De nang de nang. Lang jaman be lang jo. Lang lang. Biasa na. Napa masalah de? Ake ma ke to. Jam la ko ve. Jam lo. Lang ta sam na de. Tamari anam ne putusan de. Ende anam de nang yun. Tamari anam de yo. Choksa lo kedi. Lang ahi sitame long kedi. Lapen neli lapu atirikam aphan karju ponji do ho. Koson lo pini chojun nangli ning arong lo ma? Oh, ning arong lo. Ko-ansi ning arong, arongpik an lo ma? Don rap an chetong lo kedi, chopha an ke. Te non nangli pilo ladak keklemdun ke non abang? Non do lapu. Oh, keron kebak. Ahi than kelang. Kelang dun di. Kelang. Oh. Pancho, kardom. Oni koson lo nang amatha sunghoi son nang na di nang. Sungsi. Sungsi di. Yo mo ta sunghoi si sungsi kan age bedroom lo ko. Sungsi enjoy ta. Oh. De non ke keron kebak ke ketang lo. Ketang lo. Oi. Oh, keron kebak ketang lo. Mane last kapangrum lo. Oh. Kopi pu ha? Chonghoi ha? Pi apot ha nang? Kachiru pu ha? Pi apot lo chiru ke? Ok nang le de pa be. Dia lo tu nang kita. Nang ke chojun bo anta. Pi apot lo chiru ya? Boiler. Boiler, oh, boiler abang si chiru. Oh, boiler. Ya, tirikam lo, alangli tame kam keklem, chopaduk lo alangli hem kam chopachunji aphan. Lapen ke puthot lapu abang ke sarpimar mate korjang atum kedo anat mate choran kecho lo non abang ke. Tangpo, dak abang ke ahem dokok masi ingting nang lo, hong abang ke chechar lang. Son lo punu keron kebak chetang lo ma? Pakka lo keron abang ke lake. Chetang lo di. Ako pulo, bang choni hang hang kechor lo. Chetang lap lo ma? Chetang lap lo ekdom bang. Nanglo pusi se lo jo. Lapen ke non abang ke jirpo jirpi atum, rat atum sitame kecho ketang atum si ke-ong lo, lapen arni tame chintu atum sitame chechini lang, emhang chetheklong et lang, lasi mesen lo pini ladak achojun karki mate kecho kejun sitame me-et lo, lapen ingting te pen pen patang det lo non abang ke. Non abang ke ajahak atum dolang he, sitame kecho ketang atum si ke-ong lo, lapu sarpimar atum na sitame, lapen korjang atum sitame, lapen habe atum sitame, lapen lapu kurusar na sitame, lapen lapu sarmar atum chetongdun do-an atum sitame kechojun mesen pen non abang pachun ponlo, lapen arni sitame mesen lo, arni arve tomon sitame jangje thekthe. Tirikam abang ke non pu tame dode sang sepin la, alangli keklem lok la. Sono, sar, keron kebak tang lap lo ma? Keron kebak tang lap, lap, lap lo. Thang the bo, kecho kejun, kasiksak ave bo, keron kebak katora ave di. Katora ave, mesen. Lapen han an sitame dorde phophe pik avelo bo. Ave, dor ave. Dor tup lo di. Ahin ta ave. Ahin do kedo sitame dorde kuateng lo. Ekdom bindas. Right, right. Pini ningje dolang ma? Oh, doi. Excess pini ke han kitun kechome. Kechome he. Oh, oh. Mera mix ta chomepik lapen kangmoi han ta hedi. Hole pho kitun ikdet. Ikdet. Oh. Runme kaboche nangtene. Son lo runme. Chojun ason aphak ok chome ma? Chomepik. Oh, ante han apo ke? Chomepik di. Oh. Lasi lalo he jirpo jirpi atum, pini nelitum arong along chojun abang ke lalo, neli ta un-an ke ladak capture si ke-onglo lapen alanglitum atirkam aphan sitame neli pachetheklongji mate memory isi mo mo sitame kapalang pachelang aphan si neli bor-i pilo he. Lalo. Ko lapu, lapen lapu bhai sitame hedi jakong ma jakong ke non mare dola. Alangli tame jakong ma ke bor-i lang. Lalo, rong tangka maha avedet sitame alangli jakong ma jakong jo. Tame bor-i pilo alangli kisun kedang pen chenglok kiru kethai lo alangli tame. Non nungvekuk sitame alangli piyaj mate harsun ke arlem bom la alangli han itum chelang bom. Non keron kebang atum na, o kebang asapso dordik chet masi akevai enam sisi ako non tum. Non si mane Korean osomar ke han itum lang jo. Lapen ke non abang ke isi angdeng dolang, horhak kethap angdeng dolang, horhak horkeng lahai keludun kepidun angdeng dolang. Pulote horhak angdeng lo. Pulo, horkeng. Pulo ha. Oke, ok bom. Labang ke kolo kopi ha? Ha labang ke? Kurasa. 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 Ni hoka. Ni hoka. Ni hoka. Ni hoka. Ni hoka. Oh, peya. Ni hoka. Da, da. Sorry ho. Sorry ho. Oh, da, da. Pili, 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 pili. Pili, pili. Pili, pili. Pili lo ma? Pili lo. Pili lo ma? Pili lo bola ho. Pili lo. Pili bang tha, pili bang tha. Pili ba. Pili lo siapa bo? Hala pili bang, pili ya. Ah, terbang lu. Lagi pili lo. Pili lo, pili lo. Lalo ma. Oh, kenjo. Bo bang e kopi pusi kelodun lo. Bo lake hala angjir paching wan mane hala bo dak. Boche, ke boche dam phan hai. Mane pu pachang na. Yan na phan ya. Samun. Samun. Lahai phan lo.